Awe nos por a tende un discurso hopi breve di of kort en krachtig di e gobernador, pasobra gobierno e ora no tin, bo ta bisa, no por ehecuta e maneho, mi ta supone, cu nan ta e por trece padilanti. Sin embargo, mi haya falta tambe di puntonan manera e pobresa cu nos ta biba aden, e dificultadnan cu nos hendenan tin, salubridad, caminda cu mester mas atencion pa esaki, nos hubentud cu mester e sosten, unda cu bo por bisa den caso cu nos muchanan tin e necesidad, mester por duna nan e estimulacion. Y locual cu nos a sinti den comunidad di Aruba ta un alivio en bes di caos, pasobra nan a sinti cu e ultimo 7 añanan aki di gobernacion tabata un peso. Nos por a wak esaki den presion fiscal cu a wordo poni riba nos comunidad, e negligencia, e retraso social economico cu a acumula, cu nos mester un gobierno cu ta bay inverti back den nos comunidad, cu ta bay introduci un plan di bario pa nos bay inverti den nos bario, un plan di vivienda pa nos hendenan por yega back na un vivienda, pa yega na un tereno, pa nan por tin un calidad di bida digno. Nos tin cu bay inverti den mehora aspectonan di bida di nos hendenan. Nos tin cu bay inverti den mehora nos economia y desaroya un economia nobo. Y pa tur esaki, e ta bay rekeri un liderazgo diferente, e ta bay rekeri personanan cu tin un bon comun como punto di guia, pa asina nos por bay saca nos pais for di e situacion caotico cu nos ta bibando. Ta falta e partinan ey tambe, e parti di nos adictonan, cu ta un problematica Aruba, con pa haci Aruba mas limpi. Tur esakinan no a bin padilanti den e discurso, pero mi ta kere cu e gobierno a haci un discurso kort en krachtig, pa nan sali, gewoon el a wordo pinta, manera cos cu Aruba ta hopi bon, bunita, tur cos ta aros, cos ta flor y armonia, pero e situacion na nos pais ta diferente y ta pesey tambe awoki pueblo lo haya un alivio di e gobierno aki cu naturalmente a tuma decision cu pueblo no ta acepta nada mas. Awe nos por scucha den e discurso di gobernador skibi pa e gobierno actual ariba aspectonan manera democracia, manera costo di bida. Nos ta mira cu esaki ta completamente distancia di locual cu ta e realidad di nos pais. Algun tempo pasa nos a vocifera ariba hecho cu parti di democracia esencial ta cu e eleccionnan ta transparente, cu e eleccionnan ta controlabel. Fraccion di AVP a entrega un enmienda pa modernisa y innova nos leynan electoral pa asina garantisa democracia den nos pais, y esaki a wordo neglisha y boicotea door di e mesun miembronan di gobierno aki cu awe ta pretende cu nan kier defende democracia y transparencia den nos pais. Democracia a vence y mustra cu na momento cu un persona no ta haci e trabou manera cu mester ta, bo ta haya e critica y na momento bo por tuma otro decision como parlamento. Y mi kier felicita e presidente y vicepresidente di parlamento nobo y tambe e presidente saliendo. Cu mi tawata tin diferencia di opinion cu ne, pasobra e biahe ta silencia mi, nos tawata tin diferencia di contenido tambe di cierto cos, pero toch mi ta desea hopi forsa, pasobra como politico e no ta facil pa bo ta einan y cu di manera cu cosnan a bay. E ta momento pa nos por eleva Aruba na un otro nivel, pa nos por tin un Aruba mas moderno, mas inovativo, unda cu tin oportunidad pa tur por prospera.